Us, sahil ch'oolejil cho'q eere poyanam, laa'at li yookat rilb'al, wanko sa' jun k'amok wi' chik sa' li k'anjel awaye' b'ar wi' tqaj xk'eb'al chi nawe'k li xyehom xb'aanuhomeb' eb' laj q'eqchi' li yaal. Ut anaqwan pues yooko wi' chik sa' li k'anjel awaye' ut anaqwan wank rik'in jun li saaj ixq li yaal li yo xyalb'al xq'e li yaal re xk'eb'al ch'ina'e'k li xk'anjelom li xb'aanuhom eb' laj q'eqchi' li yaal li ak yalojenaq chikan xb'aaneb' li qaxe' qatoon, xb'aaneb' li qanima' qamama' qixan li yaal ut wanko wi' chik arin re naq tixwotz b'ayaq qik'in chixjunil a'an li yaal. Sahil ch'oolejil cho'q aawe Edna, numtajenaq sahil qach'ool naq wankat arin sa' qayanq anaqwan ut Tqatikib' li yaal li yehom awaye' li yaal xinkomon. Ab'anan, k'a' chijultika we xye'al eere naq link'ab'a' a'an Jari Cacao, nintz'aqon sa' xyanqeb' li molam Maíz de Vida, li yaal sa' jun li k'anjel b'ar wi' yooko xb'eresinkil li ak xqaye li yaal xb'aanuhomeb' xyehom eb' laj q'eqchi' li yaal. Jun sahil ch'oolejil cho'q aawe Edna, maare tqatikib' li qapatz'om jun raqaleb' li patz'om awaye' ut li xb'een li yaal a'an anihat laa'at. B'enwa jun nimla sahil ch'oolejil cho'q aawe Jari ut jo' ajwi' cho'q reheb' chixjunileb' li qakomon li yookeb' chi ilok li ch'ina'usil k'anjel a'in. Jwal nasaho' sa' inch'ool chi wotzok b'ayaq eerik'in chirix chixjunil li k'anjel li yookin xb'aanunkil re xkolb'al li aatinob'aal q'eqchi'. Anihin laa'in? Laa'in jun saaj ixq aj q'eqchi', link'ab'a' a'an xEdna Marly Figueroa Cook. Jwal nawulak chiwu xwotzb'al b'ayaq linnawom Sa'eb' li jaljalan chi ak' k'anjel ut k'amal esil, nayeemank re redes sociales sa' kaxlan aatin, Laa'in anaqwan ukotz'ijal mayab' tinimit, sa' kaxlan aatin nayeemank re Flor Nacional del Pueblo Maya, jo'ka'an naq xintikib' li ch'ina'usil k'anjel a'in b'ar wi' ninwotz b'ayaq chirix li ch'ina'usil aatinob'aal q'eqchi'. Us, b'antiox aawe Edna. Naqanaw chixjunil laak'anjel li yookat xb'aanunkil, li yaal rik'in li k'amol esil, li yaal li nakab'aanu sa'eb' li jalan jalan chi ulul ch'iich', li yaal ut naqaj xpatz'b'al aawe li yaal, k'iru naraj xyeeb'al cho'q aawe naq laa'at aj q'eqchi'? Rik'in li chixjunil li qapaab'al ut li qayehom ut li qab'aanuhom laa'o aj ralch'och', laa'o aj q'eqchi', jwal nim xloq'al. Naqanaw tz'aqal re ru naq laa'o aj q'eqchi' numtajenaqo sa' chixjunil li tenamit ut jo' yooko chi xwotz'al ya wankeb' ajwi' aj q'eqchi' sa'eb' li jaljalanq chi tenamit, wankeb' ajwi' sa' Belice, sa' Honduras jo' xaye laa'at. Ut laa'in rik'in linyehom ut linb'aanuhom ut rik'in li aatinob'aal q'eqchi' yookin chi elk chi ub'ej. Jo'kan naq jwal nim xloq'al sa' inyu'am naq ninwotz li chixjunil li na'leb' a'in jo' saaj ixq ajwi'. Jwal nim xloq'al, yoo xteeb'al naab'al linb'e sa' inyu'am, yookin ajwi' xk'eb'al chi nawe'k chixjunil linnawom, chixjunil li yookin chixyu'aminkil sa' lintzoleb'aal, laa'in yookin chi tzolok ajwi' cho'q aj tz'ilonel re li chaq'rab' re li k'iila aatinob'aal, ut li q'eqchi' yoo xteeb'al naab'al linb'e sa' inyu'am. Us, pas aran naqil chixjunil li k'anjel yookat xb'aanunkil li yaal ut nachal jun chik li patz'om li yaal, chan ru xwaklesinkil xch'ooleb' eb' li saaj poyanam li yaal naq ink'a' tsach chiqu naq laa'o aj q'eqchi'? K'aru tento xb'aanunkil? Naqak'e reetal tz'aqal re ru naq xmaak chixjunileb' li ak' k'anjel, maak chixjunileb' li ak' nawom yooko xyu'aminkil, yooko xsachb'al ajwi' li qayehom ut li qab'aanuhom, chixjunil li na'leb' xe'xkanab' chaq qe li qamama' qixa'an, ut wank sut laa'o jo' saaj, ab'anan wankeb' ajwi' li na'b'ej yuwa'b'ej ink'a' neke'xk'e xloq'al chixjunil li wank sa' li qasutam, chixjunil Li k'a'ru nakoxk'utb'esi jo' aj ralch'och', jo' aj q'eqchi', ut jo'ka'an naq laa'o ajwi' jo' saaj yooko xtz'eqtaanankil chixjunil li qayehom ut li qab'aanuhom, wan sut naqak'oxla naq wi too'aatinaq sa' q'eqchi' ink'a' te'xk'e li qak'ulub', ink'a' te'xk'e li qahoonal re aatinak, re xyaab'asinkil li qak'a'uxl, ut moko jo'ka'an ta. Jo'kan naq laa'in xintikib' li k'anjel a'in re xk'utb'esinkil naq yalaq b'ar nakooru chi aatinak sa'eb' sa' li qaatinob'aal q'eqchi'. Ab'anan, b'enwa tento naq jo' saaj tqanaw li qak'ulub', taqanaw chixjunileb' li chaq'rab' nakooxtenq'a laa'o aj q'eqchi' re xyu'aminkil chixjunil li na'leb' a'in. Jo'kan ajwi' tento naq eb' li na'b'ej yuwa'b'ej te'xk'ut reheb' li xkok'al chixjunil li nawom xe'xkanab' chaq qe li qamama' qixa'an. Us, rik'in chixjunil li k'anjel li yookat xb'aanunkil, Edna, Chan ru, o sea, ma ma nakataw b'ayaq li ch'a'ajkilal rik'in li yookat laa'at jo' saaj ixq li yaal rik'in xpuktesinkil, rik'in xk'al chi na'ek chixjunileb' li k'iila k'anjel xb'aanuhomeb' eb' laj q'eqchi' sa' li qasutam. Wankeb' junjun li ch'a'ajkilal li yookin xtawb'al ajwi' sa' inb'e re xk'utb'al li aatinob'aal q'eqchi' ab'anan wankeb' poyanam nake'xtz'eqtana link'anjel. Wank sut nake'xye naq li q'eqchi' moko wank ta xloq'al, naq k'a'ut ink'a' nink'ut jun jalan chik li aatinob'aal, malaj li inglés, alemán nayeemank re, ke'yaal, ut wankeb' poyanam ink'a' nake'xk'e xloq'al li k'anjel li ninb'aanu a'in. Wank sut ajwi' laa'o jo' aj ralch'och' naqak'oxla naq Moko aajel tu, moko aajel ta ru xtzolb'al li qaatinob'aal, ab'anan rik'in li qaatinob'aal laa'o ajwi' nakoru xwotzb'al li qanawom, li chaab'il na'leb' xe'xkanab' chaq qe li qamama' qixa'an, naqanaw tz'aqal re ru naq chan ru naqaqil laa'o li chixjunil li wank sa' li qasutam nakoru xwotzb'al rik'in li qaatinob'aal. Wank li ch'ajko ajwi' chiwu a'an xtzolb'al chan ru roksinkil chixjunileb' li ak' k'anjel, Wank sut ink'a' raj ninnaw chanru xb'aanunkil junaq li li video nayeemank re chanru tinyiib' chi'us, chanru tink'utb'esi chixjunil li malaj k'eb'al kok' aatin sa' eb' li k'anjel nintaqsi sa' Facebook. Ut jo'ka'an naq ch'ajko' b'ayaq chiwu chixjunil a'in. Ab'anan, nink'e reetal anaqwan naq naab'al innawom yookin xtawb'al rik'in li k'anjel li yookin xb'aanunkil ajwi', naab'al innawom yookin xtzolb'al, yookin ajwi' Xnumtajenaqil linnawom sa' q'eqchi', ab'anan tento naq laa'in b'enwa tinkawresi wib' chirix a'an xwotzb'al chixjunil li nawom a'in. Rik'in chixjunil li nawom li yaal, pues aran nakayal laaq'e li yaal re xk'eeb'al chi na'ek li yaal chanru wan li qawanjik laa'o aj q'eqchi' rik'in li qasutam li yaal. Ton nachal jun chik li patz'om li yaal, sa' xnawomeb' li qana' ix'an li yaal, chan ru nawan li wanjik a'an rik'in laa'o aj q'eqchi' rik'in li qasutam? Najter q'e kutan li qamama' qixa'an, eb' li qana'chin, wa'chin, jwal nim xloq'al chixjunil li natawman sa' li qasutam. Ab'anan anaqwan naqak'e reetal naq yooko xtz'eqtaanankil li ch'ina'usil nawom a'in, a'aneb' nake'xjultika naq laa'o juno rik'in chixjunil li loq'laj che'k'aam, rik'ineb' li kok' xul, rik'ineb' li k'iila k'iche' natawman sa' li qasutam, ab'anan anaqwan naqak'e reetal naq numtajenaq li rahilal, li ch'a'ajkilal li yooko roksinkil laa'o li poyanam sa' chixjunil li che'k'aam. Naqak'e reetal naq yookeb' chi kamk naab'aleb' li kok' xul, xb'aan naq laa'o yooko ajwi' xtz'eqtaanankil xwankil li loq'laj sutam. Wank sut ink'a' naqaxok sa' qach'ool naq laa'o aran naqataw li qak'uk'a', li qatzakahemq. Laa'o ajwi' juno rik'in li loq'laj ch'och' ut a'an li na'leb' xe'xkanab' chaq qe li qamama' qixa'an ut tento ajwi' xkolb'al rix. Ab'anan naqak'e reetal naq anaqwan maak'a' junaq Loq'laj yu'amha' saq ru, maak'a' junaq che'k'am numtajenaq mul ajwi' chi sa' ut naqak'e reetal naq yookeb' chi kamk k'iila kok' xul. Jun chik li patz'om twaj xk'eeb'al aawib' yaal rik'in chixjunil yooko chi aatinak xb'aan naq pues aran arin yooko chi aatinak chirix li qasutam, Chan ru laa'o laj q'eqchi' wanko sa' sa' li qawanjik li yaal naqak'e xloq'al li chixjunil a'an li yaal li che'k'aam, li k'iche', li tzuultaq'a, li yaal. Chan ru nakawil xtz'aqonikeb' eb' li ixq sa' li jalan jalan chi na'ajej li yaal re xkawresinkil chixjunileb' li nawom awaye' li yaal, laa'at jo' saaj ixq li yaal naq yookat xb'eresinkil jun li k'anjel awaye'? Naqanaw naq li ixq jwal nim xloq'al sa' li qakomonil, a'an jun na'b'ej, a'an jun k'utunel, a'an ajwi' jun na'ilok re naq jun lix kok'al wan junaq xyajel. Naab'al li qak'anjel wan laa'o li ixq sa' chixjunil li qayu'am. Anaqwan laa'in jun saaj ixq, a'b'anan mare toj moqon chik wan jalan chik lin b'aanuhom, jalan chik lin k'anjel, ut tento ajwi' xokb'al a'an sa' qach'ool naq laa'o li ixq. Jwal nim li qawanjik sa' sa' chixjunil li ruchich'och', moko ka'ajwi' a'in ta sa' sa' li qatenamit, moko ka'ajwi' sa' li qateep jo' aj q'eqchi', ab'anan naqanaw tz'aqal re ru naq li na'b'ej tento sa' xb'een xkolb'al ut xkotz'b'al rik'ineb' ralal k'ajol chixjunil li na'leb' xe'xkanab' chaq qe. Ab'anan anaqwan naqak'e reetal naq li ixq naru chi okenk sa' eb' li jaljalank chi na'ajej, Wankeb' ixq nake'tz'aqonk sa' eb' li molam, yookeb' ajwi' chi tz'aqonk sa' eb' li jaljalanq chi ch'uut chi elk chi uub'ej, ab'anan junxil chaq naqanaw b'eyaal naq tz'aqal re ru naq junxil chaq ink'a' nake'xk'e sa' ajl li qaatin, li qanawom ut chixjunil li qana'leb' nakoru laa'o xkotz'b'al rik'in li qakomonil moko ka'ajwi' sa' ochoch. Ut tento ajwi' naq jo' ixq too'okenq sa' eb' li jaljalank sik'sik'b'al u, naq taqayaab'asi qakux, naq taqak'e chi nawe'k li qayehom, li qab'aanuhom ut chixjunil li ch'ina'usil nawom xe'xkanab' chaq qe li qamama' qixa'an. Jo' xinye, eb' li na'b'ej ut yuwa'b'ej jwal nim xwankil sa' li qayu'am. Ab'anan, a'aneb' tento ut wank sa' xb'eeneb' xwotz'b'al li qaatinob'aal, xwotz'b'al chixjunil li ch'ina'usil na'leb' jo' yooko chi aatinak ya chanru eb' laj q'eqchi' wankeb' rik'in li qasutam. Tento ajwi' xwotz'b'al a'an, ab'anan yooko ajwi' xtz'eqtaanankil chixjunil li k'a'aq re ru jo' xaye laa'at Moko naqak'e ta xloq'al li loq'laj tzuul loq'laj taq'a, ab'anan li na'b'ej jwal nim xloq'al sa' eb' li chixjunil li nawom a'in, ab'anan tento naq a'an ajwi' tixwotz chixjunileb' li na'leb'. Us. Jun li b'oqok, jun li b'oqok raj truhanq raj taab'aanu reheb' li saaj poyanam li yooqeb' qilb'al chirix chanru xkawresinkil B'enwa maawa' ka'ajwi' xk'ehal chi na'ek ajwi', sino ke xyu'aminkil ajwi' li xyehom xb'aanuhomeb' eb' aj q'eqchi'. Ex we saaj poyanam, nink'e jun lee b'oqb'al laa'ex re naq teekawresi eerib', ab'anan naqanaw tz'aqal eeru naq aajel ru li tzolok, aajel ru ajwi' xyu'aminkil li qayehom ut li qab'aanuhom jo' aj ralch'och', tento ajwi' xkawresinkil qib' sa' li qaatinob'aal q'eqchi' naqanaw naq yoo ajwi' chi sachk Ut wank sa' qab'een laa'o jo' saaj, sik'b'al chan ru xkolb'al chixjunileb' li na'leb' xe'xkanab' chaq qe li qamama' qixa'an. Tento ajwi' xpaab'ankil chixjunil li nake'xye li najter poyanam, li cheekel poyanam, a'b'anan a'aneb' jwal nim xloq'al, mare ink'a' xe'ruhank chi tzolok sa' junaq tzoleb'aal, a'b'anen a'b'anan wankeb' naab'al li nawom nake'ru ajwi' xwotzb'al qik'in ut tento xpaab'ankil chixjunileb' li na'leb' a'in. Us, b'antiox aawe Edna rik'in li wotzok na'leb' li xab'aanu anaqwan, li yaal, ut pues ninchap b'ayaq jun raqal li li esil li yooq xwotzb'al li yaal, naq tento naq laa'o li saaj poyanam to'oq chi okenk li yaal, to'oq xnawb'al li yaal ut qak'e xloq'al li k'a'ru kanab'anb'il qe xb'aan li qaxe' qatoon li yaal ut tento xyu'aminkil ajwi' naq laa'o aj q'eqchi' ut wank tz'aqal chiqu naq li qateep laa'o aj q'eqchi', laa'o aj ralch'och' arin sa' li sutam jwal nim li yaal. Jun sahil ch'oolejil cho'q eere.